Wel, bore da i chi gyd, croeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda i fod gyda'n gilydd i addoli. Mae'n dda hefyd i groesawu rai ymwelwyr. Mae'n siŵr bod yn iawn i fi roi croeso arbennig yn ôl i'r Nawlw Salas. Mae'n dda i'ch cael chi nôl yn y wlad a nôl gyda ni bore yma. Plis aroswch ar ddiwedd yr oedfa, mae yna baned ar gael ac amser i gymdeithasu efo'n gilydd, ac yna'n dilyn hynny, mae yna ysgol sul i'r plant, ond ddim i'r oedolion bore yma. Yna ni'n dal i gofio am Meirion yn pregethu y mis yma yng Nghwmbran, a mae Lois ar y foment wedi bod ar ymgyrch yn Rydaman, a felly ni'n gweddio dros y gwaith yn y mannau hynny. Yna mae Gwydion a Catrin i ffwrdd dros y penwythnos yma, a sawl un arall, yn camu ymlaen, gwersyll ar gyfer oedolion ifanc. A mi eisiau ni weddio dros hynny. Mae'r gwaith yn cael ei drefnu gan y mudiad Efengylaidd, a mae lot o'n ni'n gyfarwydd ar mudiad, elusen sy'n trefnu gwersylloedd, cynadleddau, a pob math o bethau eraill i gefnogi eglwysi a Christnogion. A'r gwaith y mudiad yw ein casgliad arbennig ni y mis yma, felly cofiwch am hynny. Nawr, mae'r coeddiadau gobeithio wedi bod ar y sgrin. Na i ddim sôn am y pethau arferol, gai jyst nodi rai pethau arbennig. Felly, Sadwrn nesaf, mae yna daith weddi gan y merched. Cwrdd am 2 o'r gloch, mae Manda wedi rannu'r lleoliad ar neges, ond os ych chi ddim wedi cael hynny, ewch i'w gweld hi ar y diwedd. Os ych chi wedi cael hynny ac yn bwriadu dod, plis rowch bawd lan. Ac yna, mae gwyl yr Eglwys Newydd yn prysur agosau. Mae yna oedfa arbennig di Sul nesaf, ac yna sawl digwyddiad yn yr wythnos ar ôl hynny. Nos Iau, bore a Prynhawn Gwener, di Sadwrn, mae'r ffair ar y comin, ac yna oedfa arbennig arall ar y Sul, Sul y Pumyd. A felly mae yna daflen, neu taflenni yn y ffrynt, os allwch chi arwyddo lan i helpu gyda beth bynnag sydd yn bosib i chi. Wel, dyna fe am nawr, ac wrth gwrs mae yna oedfa heno am 5, a dewch yn ôl i hynny hefyd. Wel, gai ddarllen cyn bod ni'n gweddio Philippied, penod 4. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu hyn, llawen hewch yn yr arglwydd bob amser. Fe dwedaf eto, llawen hewch. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn. Mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â phryderi am ddim. Ond ym mhob peth, gwneler eich deisyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil ynghyd â diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw sydd goruwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Nawn ni weddio. Arglwydd, ni'n diolch i ti y bore yma ein bod ni'n gallu llawenhau yno ti. Ni'n gallu profi llawenydd gan wybod y fod ti yn agos. Ac arglwydd falle bod yna pob math o bethau ar ein meddyliau, pob math o bryderon ac ofnau yn ein gwynebu ni'r bore yma. Ni'n diolch bod ni'n gallu dod a dy geisio di a cyflwyno'r pethau yma i ti mewn gweddi, a profi tangnefedd, heddwch. Ac arglwydd ni'n gweddio byddwn ni y bore yma yn yr oedfa hon yn profi'r pethau hynny, llawenydd a tangnefedd. Arglwydd, mae yna gymaint o bethau yn mynd mlaen yn ein byd ni, a ni wedi clywed dros nos am fwy o ryfel ac yr ymosodiadau gwahanol yma, ac arglwydd ni'n gofyn nawr, trig ar ha wrth ein byd ni. Trig ar ha, os gweli di fod yn dda. A bydd yn agos ato ni nawr yn y munudau nesaf yma. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni
efo'n gilydd. Rhif 51 yng Nghrym 2. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir beth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Na ni sefyll i ganu. troi yn ôl bore mater y Bengil yn ôl Marc. A penod 2. Fi'n mynd i ddarllen o adnod 18 ymlaen i fewn i benod 3 ac adnod 6. Ni jyst yn mynd i ganolbwyntio bore yma'r adnodau 18 i 22, ond mae yna gyswllt yn yr adrannau nesaf hefyd. Felly na i ddarllen, fel ni'n gweud, o Marc 2, 18 ymlaen i fewn i benod 3. Dyma air. Yr oedd
disgyblion Ioan a'r Phariseaid yn ymprydio. A daeth rhyw rai ato a gofyn iddo, pam y mae disgyblion Ioan a disgyblion y Phariseaid yn ymprydio, ond dy ddisgyblion di ddim yn ymprydio? Dwedodd Iesu wrthynt, a all gwesteion priodas ymprydio tra bydd y priodfab gyda hwy? Cyhyd ac y mae ganddynt y priodfab gyda hwy, ni allant ymprydio. Ond fe ddaw dyddiau pan ddygyr y priodfab oddi wrthynt, ac yna fe ymprydiant y diwrnod hwnnw. Ni fydd neb yn gwnïo clwt o frethyn heb ei bannu ar hen ddilledyn. Os gwna, fe dyn y clwt wrth y dilledyn, yn newydd wrth yr hen, ac fe ar rhwyg yn waith. Ac ni fydd neb yn tywallt gwin newydd i hen grwyn. Os gwna, fe rwyg ar gwin y crwyn, ac fe gollir y gwin a'r crwyn hefyd. Ond maent yn rhoi gwin newydd mewn crwyn newydd. Un saboth roedd yn mynd trwy'r caeau id, a dechreuodd ei ddisgyblion dynnu'r tywysennau wrth fynd. Ac meddai'r Phariseaid wrtho, edrych, pam maent yn gwneud peth sy'n groes i'r gyfraith ar y saboth? Dwedodd yn tai wrthynt, ond ydych chi erioed wedi darllen beth a wnaeth Dafydd pan oedd mewn angen, ac eisiau bwyd arno ef a rhai oedd gydag ef? Sut yr aeth i mewn i dŷ Dduw yn amser Abiathar yr archoffeiriad a bwyta'r torthau cysegredig, nad yw'n gyfreithlon i neb ei bwyta ond yr offeiriad. A fe roddodd hefyd i'r rhai oedd gydag ef. Dwedodd wrthynt hefyd, y saboth a wneithbwyd mwyn dyn, ac nid dyn mwyn y saboth. Felly mae mab y dyn yn arglwydd hyd yn oed ar y saboth. Aeth i mewn eto i'r synagog, ac yno roedd dyn a chanddo law wedi gwywo. Ac roeddent a'i llygaid arno i weld a fyddai'n iachau'r dyn ar y saboth, mwyn cael cyhuddiad i'w ddwyn yn ei erbyn. A dwedodd wrth y dyn ar llaw ddiffrwyth, saf yn y canol. Yna dwedodd wrthynt, a yw'n gyfreithlon gwneud da ar y saboth yn tei gwneud drwg? Achub bywyd yn tei lladd? Roeddent yn fyd. Yna edrychodd o gwmpas arnynt mewn dicter, yn drist oherwydd ei hystyfnigrwydd. A dwedodd wrth y dyn, estyn dy law. Estynodd ynta hi a gwnaed ei law yn iach. Ac fe aeth y Phariseaid allan ar ei hunion, a chynllwyn a'r Herodianiaid yn ei erbyn, sut i'w ladd. Amen. Diolch i Dduw am ei air. I ni. Mae Manda mynd i ddod ymlaen i roi stori'r plant nawr, as yw'r plant eisiau dod ymlaen. O, mae llon sed yn ei fod yma. Gret. Bore da, bawb. Chi'n iawn? Gwych. Da iawn. Petawn ni'n gofyn i chi, beth... Pan mae fidget mewn ceg fi? Wel na, do'n i ddim yn mynd i ofyn hynny, ond sy'n angen yn dy geg di nawr, so ti'n allan, please. Na ni. Petawn ni'n gofyn i chi, beth fyddech chi ddim yn gallu byw hebddo? Beth fyddech chi ddim yn gallu byw hebddo? Beth fyddech ateb chi? O, mae'n atebion. Reit, oce. Ania. Dŵr, reit, oce. Eitha gwyddonol fyna, da iawn, gwych. Unrhyw beth arall? Ie. Beca. Bwyd. O, ni di mynd ar y trywydd yma, da iawn. O'n i'n disgwyl siocled neu... Beth ti eisiau dweud, Brychan? Gweud o? Ymenydd. Mae rhain yn atebion gwych ydyn. Gwych, gwych, gwych.
Wel, na rannu gyda chi, nath yr union gwestiwn yna cael ei holi I grew o bobl o wahanol oedrannau a yn ddiweddar mewn rhyw fath o arolwg. A ddi atebion nhw, ddim cystal a'ch atebion chi. Chi'n gwybod beth oedd nhw wedi ateb? Tri pheth pwysicaidd i'n nhw yn eu bywydau nhw oedd rhif un, y we. Okay? Felly o'n nhw'n credu bydden nhw ddim yn gallu byw heb y we. Yr ail beth, o'n nhw ddim yn gallu byw hebddo, neu'r ail beth ar y restr oedd cyfrifiaduron o bob math, laptops, iPads, pob math o bethau. Okay? Trydydd peth oedd, allwch chi dychmygu, ddyfalu, bobl ifanc, beth maen nhw'n wneud fel arfer mewn fyna? Ffôn, ie. Yeah. Felly, dyna'r tri pheth oedd y bobl hyn yn credu bydden nhw ddim yn gallu byw hebddyn nhw. A y tri pheth yna, yn uwch I fyny'r y restr, y pethau fel bwyd, a diod, tai bach, okay? Ond nhw wedi meddwl am bethau felly, ond fi'n falch I ddweud, a fi'n siŵr bydd ambell un fan hyn yn hapus I glywed hefyd, bod coffi da ac anifeiliaid anwes hefyd wedi llwyddo I ddod ar waelod y restr yna o beth fydde pobl ddim yn gallu byw hebddyn nhw. Okay? Ond oedd y tebion chi llawer gwell. Right, cofiwch y cwestiwn yna, dywn ni nôl i'r cwestiwn yna ar ddiwedd yn cyfnod ni gyda'n gilydd bore yma. Dwi eisiau treulio nawr just ychydig bach o amser yn fyr iawn yn meddwl am un peth, just un gair ydw wedi gwir, prydio. Ydych chi wedi clywed y gair prydio o'r blaen? Do, y seta, ble? Ond ti wedi clywed amdano fe. Gwych, oce. Fi'n falch, mae rai yn gweud ydych, achos dath 7 gwaith yn y darlleniad oedd Emyr newydd allan, oce? Felly, fi yn credu bod nhw yn gwrando Emyr. Felly, heddi, dyddiau yma, mae prydio I bobl yn rhywbeth fel nhw eisiau dod yn fwy iach neu colli pwysau. Okay? Felly, bydden nhw'n penderfynu, reit, okay, dwi eisiau dod yn fwy iach, neu dod yn fwy ffit neu colli pwysau, a bydden nhw'n penderfynu torri allan bwyd ar gyfnodau penodol yn eu bywydau nhw, yn eu dyddiau nhw. A dyna beth fydden nhw yn prydio wedyn, bydden nhw'n pryddio'r bwyd, torri allan mwyn cael gwared o siwgr neu braster neu beth bynnag o'i corff nhw I fod yn fwy iach. Ond, I ni'n gwybod hefyd bod prydio yn y Beibl, ni'n newydd glywed amdano fe bore yma. A'r person cyntaf I ni'n clywed amdano yn prydio yn y Beibl oedd Moses. Ie, chi siŵr fod i'n clywed hanes yma. Moses, ar fynydd Sinai, ar ôl fe gael y 10 gorchymyn gan Dduw, dyma Moses yn prydio am noson, 2 noson, 3, 40 dydd a 40 nos. Felly ddim yn bwyta am 40 dydd a 40 nos ar ôl iddo fe gael y gorchmynion gan Dduw. Mae pobl eraill hefyd yn y Beibl ni wedi clywed amdano nhw oedd yn prydio. Dafydd, brenin Dafydd, Esther, Daniel, ac wrth gwrs, Iesu. Ond nid I golli pwysau oedd y bobl yma yn prydio, nac I ddod yn fwy ffit. Na, oedd Iesu wedi prydio, sef dim bwyta, eto am 40 diwrnod a 40 nos yn yr anialwch mwyn paratoi ar gyfer I weinidogaeth, ar gyfer y gwaith pwysig oedd e'n mynd I wneud. A hefyd, oedd Moses a Daniel yn prydio, ddim yn bwyta, mwyn cael arweiniad gan Dduw. A mae Cristnogion felly yn prydio, cofiwch y gair yma nawr, achos bydd Emyr yn siarad mwy am y gair nes ymlaen, mae Cristnogion yn prydio, nid I golli pwysau, ond I ganolbwyntio a ffocysu mwy ar Dduw. A felly byddai Cristnogion yn dewis un peth yn eu bywyd nhw sy'n bwysig neu'n chwarae rhan allweddol yn eu bywyd nhw, gallu fod yn fwyd, gallu fod yn technoleg, a maen nhw'n penderfynu, reit, am gyfnodau penodol, dwi ddim yn mynd I fwyta ni, dwi ddim yn mynd I fynd ar y ffôn neu mynd ar y cyfrifiadur neu ar y sgrin, ac yn treulio'r amser yna yn hytrach, yn gweddio'r Dduw, ac yn darllen y Beibl. Felly mae prydio yn gyflym iawn ac yn syml iawn yn gallu helpu ni wneud ambell I beth. Mae'n gallu helpu ni I ganolbwyntio ffocysu mwy ar Dduw. Mae'n gallu helpu ni weddio ar Dduw. Mae'n gallu helpu ni I fod yn ddiolchgar am y pethau mae Duw yn rhoi I ni. A hefyd, mae'n gallu dysgu hunan reolaeth a hunan ddisgyblaeth I ni. Felly, a fi o'r pen nawr bobl hyn, okay? Weithiau mae'n bwysig I ni gyd I ystyried os na rhywbeth yn bywydau ni, a fi'n edrych ar bawb nawr, os na rhywbeth yn bywydau ni, sy'n torri mewn, neu bwyta mewn, neu torri ar draws perthynas ni gyda Duw. A os na fodd I dynnu'r peth na allan ar brydiau ac I dreulio'r amser yna mwy yn gweddio ac yn darllen y Beibl.
A felly, chi'n cofio'r cwestiwn gofynes i chi ar y dechrau? Beth oedd e? Beth fydden ni ddim yn gallu byw hebddo? Beth ydych chi ddim yn gallu byw hebddo? Wel, ateb y Cristion dyle fod Duw. Duw y tad sydd wedi'n creu ni. Duw y mab sydd wedi dod i'r ddeiar a marw, Iesu wedi marw trosto ni. A'r ysbryd glân sydd wedi cael ei roi yn calonnau ni, fyw yn y calonnau ni, byw yn y calonnau ni a gweithio trwyddo ni. A felly, dylen ni gyd eisiau treulio mwy o amser gyda Duw a sylweddoli mai Duw sydd angen arno ni yn fwy na dim byd arall yn y byd. Oce, newn ni wyddio'n gyflym nawr gyda'n gilydd cyn i chi fynd nôl. Diolch. O Dduw yn Tad, ni yn diolch i ti am yn creu ni. Ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu sydd wedi dod i'r byd i farw trosto ni. A ni'n diolch i ti am roi'r ysbryd glân yn calonnau ni ac yn bywydau ni i fyw trwyddo ni a gweithio trwyddo ni. O Dduw yn Tad, ni'n diolch i ti am y ffordd ti wedi rhoi gweddi i ni mwyn gallu siarad gyda ti a rhoi dy air di yn y Beibl mwyn i ni gallu troi a darllen dy air di. Ni'n diolch i ti am yr holl ffyrdd yma ti wedi rhoi i ni mwyn gallu cael perthynas gyda ti a siarad gyda ti. Helpa ni felly i eisiau rhoi mwy o'n hamser ni i ti a dy garu di'n fwy a dy garu di'n well. Amen. Diolch yn fawr. Oce, allwch chi mynd nôl nawr. Diolch. Ni'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd rhif 598. Ni ddichon byd a'i holl deganau fydloni fy serchiadau nawr. A enillwyd a ehangwyd yn idd nerth fy arglwydd nawr. Hynny yw, sdim byd arall gallu'n bodloni ni, sdim byd arall gallu'n llenwi ni mwyach. Ef, nid llai a ei llenwi. Fytho ddi am gyffred Dduw. O, am syllu ar ei berson, rhyfeddod pob, rhyfeddod yw. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Ni weddio efo'n gilydd arglwydd. Wrth ni droi at y ti y bore yma, ni'n cyffesu ein bod ni mor aml yn gallu rhoi ein sylw ni a'n cariad ni i bethau'r byd yma. Arglwydd ni'n gallu byw fel petai, pethau y byd yma yn absolute ac mae dyma ein hangen mwyaf bod ni ddim yn gallu byw heb y pethau hyn. Yr arglwydd y gwir yw, mae'r angen mwyaf sydd gan bob un ohono ni yw amdana ti dy hun. Arglwydd, hyn i angen dy hyd yn oed yn fwy na
na dŵr a bwyd ac unrhyw beth arall arglwydd. Oherwydd dim ond ti sy'n gallu rhoi bywyd tragwyddol. Ac arglwydd ni'n diolch dy fod ti y bore yma yn cynnig dy hun i ni. Arglwydd ti'n ein gwahodd ni yn dweud fel petai dewch i'r dyfroedd, dewch i'r wledd, dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn drwmlwythog, a mi ar ofor ffwystra i chwi. Arglwydd, helpa ni y bore yma, i nesau mewn ffydd ata ti, trwy'r arglwydd Iesu Grist, yn nerth yr ysbryd glân, i gael ein digoni, os gwelid i fod yn dda. Ac arglwydd, ni'n gweddïo, dyna fydde profiad pobl ein gwlad ni arglwydd. Ni'n gweddïo am Meirion wrth iddo fe bregethu yng Nghwmbran. Ni'n gweddïo dros yr eglwys yno, a arglwydd ni'n meddwl am Lois a'r ymgyrch sydd wedi bod ymlaen yn Rhydaman, a arglwydd ni'n gweddïo bydd yna ffrwyth yn dod o'r gweithgarwch yna. Arglwydd ni'n cyflwyno y criw bach sydd yn camu ymlaen dros y penwythnos, yn gweddïo wneud i adeiladu yr bobl ifanc yma yn ei ffydd nhw, ac yn ei adnabyddiaeth ohono ti, ac yn ei cariad nhw ato ti. A dad, ni'n meddwl am yr wythnosau sydd o'n blaenau ni, ac yn meddwl am yr gwyl yma yn yr eglwys newydd a Thon Gwynlais, a arglwydd y cyfleuon sy'n mynd i fod mwyn i ni ddod i nabod pobl, ac estyn allan i'r gymuned, ac cael cyflwyno rhywbeth o'r efengyl ac o'r arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, ni'n gofyn am dy help di. Ni'n gofyn y bydde di'n llenwi ni y bore yma gyda dy ysbryd glân di, ac arglwydd yn rhoi yr llawenydd yna o'n i'n meddwl amdano, a'r tangnefedd yna, a'r gobaith yna sydd mor amlwg yn ein bywyd ni fel bod pobl eraill yn holi ac eisiau gwybod mwy am y gobaith sydd yn honni. O arglwydd, helpa ni yn hyn os gwelid i fod yn dda. Dad, ar yr un pryd i ni'n cyflwyno ein byd ni, ac arglwydd yn gweddïo'n arbennig am waith dy eglwys di, yn cyflwyno yr Cristnogion hynny sydd mewn ardaloedd lle mae yna rhyfel a gwrthdaro, a lle mae yna derfysg a gorthrwm a chasineb, ac arglwydd ni yn gofyn arna ti fod ar waith, yn gofyn y bydd dy bobl di yn halen ac yn oleuni yng nghanol y sefyllfaoedd hynny, ac yn dod â neges o fywyd ac o obaith, os gwelid i fod yn dda. Ni'n gwybod mae'r arglwydd Iesu Grist ei hun yw goleuni'r byd, a ni eisiau oleuni ei lewyrchu yn y tywyllwch. Ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu hefyd wedi dweud amdano ni, ei bobl ein bod ni yn oleuni. Rydyn ni hefyd arglwydd yn gallu disgleirio fel goleuadau yn y byd, yn rhannu dy gariad di ag eraill. Arglwydd, gweithio felly, os gwelid i fod yn dda. A dad, wrth ni droi yn awr at air a meddwl am yr hyn i ni wedi ddarllen. Arglwydd, wneud i siarad â ni a helpu ni ddeall, ond arglwydd, wneud i hefyd helpu ni weld sut i fyw nawr a sut i ymateb i'r hyn rydyn ni'n ei glywed. Dad, clyw ein gweddi, nertha ni, cynnal ni yn ein gwendid, a maddau pob bai yn derbyn di. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad rhif 1, cyn bod ni'n troi at air Duw. Am i ti gofio amdana fi wrth fynd i farw ar y bryn,
a maddau mai, fy Iesu gwyn byth garaf di. Byth garaf di. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Fel wedes i, ni'n canolbwyntio'r bore yma ar Marc pennod 2 ac adnodau 18 i 22, ond tybed, ydych chi'n cofio sut oedd sut oedd llyfr Marc yn dechrau? Fi'n rhoi cliw bach i chi fyna. Sut oedd e'n dechrau, y llyfr yma, y cofnod yma am fywyd Iesu? Os chi ddim yn cofio, just trowch nôl tudalen. Dechrau efengyl Iesu Grist. Efengyl. Mae Marc eisiau i ni sylweddoli o'r cychwyn fod hyn yn efengyl, fod hyn yn newyddion da. A chi'n cofio, pan mae Iesu wedi dechrau pregethu y peth cyntaf ni'n clywed yn pennod 1, adnod 14, mae'n dod gan gyhoeddi efengyl Duw. A dweud mae'r amser wedi gyflawni, mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, edif ar hewch a chredwch yr efengyl. Ni yma bore yma oherwydd bod gennym ni newyddion da. Nawr, ydych chi byth yn teimlo fod Cristnogaeth yn sych, neu'n ddiflas, neu'n boring? Please peidwch ateb hwnna'n agored.
Mae'n gallu bod felly. Ond y gwir yw, mae ni sydd yn gwneud felly. A maddeuwch i fi os ydw i byth yn gwneud yr hyn i ni'n wneud ar ddydd Sul ac yn ystod yr wythnos yn rhywbeth sych neu diflas neu'n boring, achos y gwir yw, os yw hynny'n wir, mae rhywbeth o'i le. Mae'r hanes i ni'n canolbwyntio arno bore yma yn dechrau ac yn digwydd yn sylfaenol achos fod pobl yn meddwl fod Iesu a'i ffrindiau yn cael gormod o hwyl. Na bydde mae'n gret os oedd pobl yn meddwl hynny amdano ni. Chymod, chi erioed wedi bod mewn bwyty, a chi'n eistedd yna, chi'n edrych ar y fwydlen, chi'n trio penderfynu beth i fi mynd i archebu, beth i fi mynd i gael, ac yna mae rhywun yn dod mas, un o'r waiters yn dod mas o'r gegin, a mae dyn nhw rhyw blat, a mae'n sizzlo, neu mae yna rhywbeth arno fe, a maen nhw'n mynd at y person, a chi jyst yn gweld y wen ar wyneb y person sy'n cael e, a chi'n meddwl ych chi'n, I want what he's having. Fi eisiau bach o hwnna. Dyna, ddylse fod yn wir amdano ni. Dylse yr efengyl, y newyddion da yma am yr arglwydd Iesu Grist, dylse fe ddim fod yn rhywbeth sydd yn ein diflasu ni. Dylse fe fod yn rhywbeth sydd yn ein rhyfeddu ni. Gobeithio na ni weld rhywbeth o hynny wrth i ni feddwl bore yma am yr adran yma. Fi eisiau gofyn nifer o gwestiynau am yr adran. Y cwestiwn cyntaf sy'n codi yw hyn, pam fod pobl yn ympryddio? Okay? Mi eisiau ni ddeall hyn, pam fod pobl yn ympryddio? Felly ni'n darllen adnod 18, roedd disgyblion Ioan a'r Phariseaid yn ympryddio. A daeth rhyw rai ato a gofyn iddo, pam mae disgyblion Ioan a disgyblion y Phariseaid yn ympryddio, ond y disgyblion di ddim yn ympryddio. Felly pam? Pam fod pobl yn ympryddio ac yn amlwg yn meddwl fod hynny'n beth da a peth pwysig i'w wneud? Wel, fel clywon ni yn y stori plant, diolch i Amanda am hynny, ympryddio yw mynd heb rhywbeth. Ac yn y Beibl, be mae'n golygu yw mynd heb fwyd. Peidio bwyta am gyfnod o amser. Nawr pam? Wel, y lle gorau gallwn ni droi i weld y reswm pam yw troi nôl i'r gyfraith yn dyfer. Gyfraith mae Duw yn rhoi i'w bobl. Ydy'r gyfraith yn dweud rhywbeth wrthon ni am ympryddio a pryd a pam ddylid ympryddio. A mae'r gyfraith yn sôn am ympryddio unwaith. Chi'n gwybod pryd? Ar ddydd y cymod. Ar y dydd arbennig yna pan fyddai pobl Israel yn dod mwyn ceisio yr arglwydd. Y diwrnod yna pan fydde dwy anifel yn cael ei aberthu. Un yn cael ei ladd yn y tabernacl neu yn y demo, a'r llall yn cael ei gymryd allan i'r anialwch. Dydd y cymod, y dydd yna oedd yn cynrychioli'r angen i gymodi gyda Duw, i ddod â Duw a'i bobl nôl at ei gilydd trwy delio gyda'i pechod nhw a gyrru ei pechod nhw yn bell oddi wrthyn nhw. Ar y dydd hwnnw, oedd pobl Israel i ympryddio. Na, mae hynny'n bwysig a fi eisiau chi just dal hynny yn cefn eich meddwl chi nhw'n i ddod nôl at hynny mewn ychydig bach. Ond beth i ni'n gweld felly'n syth yw hyn, mae ympryddio efo'r cysylltiad clir gyda ceisio Duw. Gweld eich angen chi am Dduw. Gweld bod rhywbeth yn bod yn eich bywyd chi a bod chi eisiau profi presenoldeb Duw. A chi'n gallu gweld y cysylltiad yn chi gobeithio, dyw ddim yn rocket science ydy e. Ydych chi erioed wedi mynd am gyfnod heb fwyd? Mi'n siŵr bod ni gyd wedi, falle ddim ympryddio fel y cyfryw, ond ni gyd wedi mynd am gyfnod estynedig lle falle o'n ni eisiau bwyd. A beth sy'n digwydd? Wel, mae'ch corff chi'n dangos hynny i chi. Mae'ch bol chi yn dechrau brifo.
Am eich bol chi weithio'n dechrau gwneud sŵn hyd yn oed, eich atgoffa chi, mae rhywbeth o'i le fan hyn. Ti angen rhywbeth, mae rhywbeth ar goll. Ac wrth gwrs, beth sydd angen yn y sefyllfa yna yw bwyd, ond felly mae ymprydio fel petai yn symbol clir i ddangos fi angen rhywbeth sydd ddim gen i ar hyn o bryd. Heb fwyd, ni'n marw. Heb ddew, i ni'n marw yn dragwyddol. A felly wrth i chi ddarllen ymlaen trwy'r Hen Testament, mai dim ond unwaith mae'r gyfraith yn sôn am ymprydio, mae ymprydio yn rhywbeth sydd yn codi yn fwy ac yn fwy cyson. Mae pobl yr arglwydd yn ymprydio'n fwy ac yn fwy reolaidd pan mae yna rhyw adegau arbennig, pan mae yna angen am edifeirwch, pan mae rhyw drychineb a galaru, neu pan mae yna rhyw angen fawr y mywyd y genedl. Maen nhw'n gweddio ac yn ymprydio. Pan mae pobl yn profi reality bywyd mewn byd syrthiedig, maen nhw'n ymprydio. A felly, yn ei hanfod, oedd ympryd i fod yn ffurf o addoliad mewn ffordd. Rhywbeth byw, rhywbeth dofn, rhywbeth pwerus, oedd yn gyrru chi at Dduw gan wybod mae fe yw'r un chi angen. Fe yw'r un sy'n gallu maddau. Fe yw'r un sy'n gallu bodloni. Fe yw'r un sy'n gallu dod â heddwch. Fe yw'r un sy'n gallu dod â llawenydd. Ond fel cymaint o bethau, dros amser oedd e hefyd wedi troi yn rhywbeth deddfol. A felly, erbyn i ni gyrraedd tudalennau'r Testament Newydd, be ni'n gweld yw fod yna llawer o bobl yn ymprydio just mwyn ymprydio. Chi'n cofio yma, Iesu'n dweud dameg ar un adeg, dameg am 2 ddyn casglwr trethu, sydd wedi gwneud mes o'i fywyd, a ni wedi clywed am rai ohonyn nhw yn barod, a'r Phariseiad. A chi'n cofio mae'r Phariseiad yma mae'n gweddio ar Dduw ac yn ymhyfrydu ynddo fe ei hun ac yn brolio fod e'n ymprydio 2 waith yr wythnos. Chi'n gweld y pwynt? Nid unwaith y flwyddyn, fel oedd y gyfraith yn dweud, a nid pan oedd wir angen amlwg, byw, real, ond 2 waith yr wythnos. Fi'n neud y dyddiau yma, achos dyna sydd yn dda. Os na les i ymprydio? Wel, falle bod na les corfforol. Os na les ysbrydol, wel, yn sicr os mae'n cael ei ddefnyddio yn gywir. Ond fan hyn, y cyd-destun i ni'n gwynebu yn Marc pennod 2 yw fod ymprydio wedi troi yn rhywbeth deddfol, sych, oeraidd. Y gwrthwyneb llwyr i'r bwriad gwreiddiol. Nid dyna mae Duw eisiau gennym ni bore yma, efo. Felly bod rai o'ch chi'n cofio'r geiriau yma yn llyfr y proffwyd Eseia. Oedd lot o bobl yn gwneud sioe o ymprydio. Falle'n gwisgo mewn rhyw ffordd arbennig neu wneud rhyw gwynebau arbennig jyst i ddangos i bawb. Drychwch arno fi'n ymprydio 2 waith yr wythnos. Yn Eseia 58, ni'n darllen hyn. Dechrau'n adnod 3. Mae'r bobl fel petai nhw'n cwyno, pam gnawn ympryd a thethau o Dduw heb edrych? Pam yn cystuddio neu'n hunain a thethau heb sylwi meddant? Yn wir wrth ymprydio ceisio'ch lles eich hunain yr ydych, a gyrru ar eich gweision yn galetach. Mae'ch ympryd yn arwain at gynnen a chweryl a tharo a dyrnod maleisus. Nid yw'r fath ddiwrnod o ympryd yn dwy'n eich llais i fyny uchod? A dyma'r math o ympryd a ddewisais, meddai Dduw? Diwrnod i rywun ei gystuddio ei hun? A yw i grymu ei ben fel brwynen a gwneud ei wely mewn sachliain a llidw?
Ai hyn a elwi yn ympryd yn ddiwrnod i ryngu bodd i'r arglwydd? Na, onid dyma'r dydd ympryd a ddewisais. Tynnu ymaith rwymau anghyfiawn, a llacio clymau'r iau. Gollwng yn rhydd y rhai a orthrymwyd a dryllio pob iau. Onid rhannu dy fara gyda'r newynog a derbyn y tlawd di gartref di. Dilladu'r noeth pan ei gwely a pheidio ac ymguddio rhaid dy deulu dy hun. Yna, fe ddisgleiriad o leini fel y wawr, a byddi'n ffynnu mewn iechyd yn fuan. Bydd dy gyfiawnder yn mynd o'th flaen ac o goniant yr arglwydd yn dy ddilyn. Pan elwi bydd yr arglwydd yn ateb a phan weiddi fe ddywed dyma fi. Beth yw gwir ympryd? Dwi ddim yn rhywbeth allanol. Dwi ddim yn draddodiad sych, diflas. Mae'n rhywbeth o'r galon. Mae'n rybydd clir i ni fan hyn yn does. Fel pobl, ni'n gallu troi pethau mewn i draddodiadau gwag. Dim byd yn bod gyda traddodiad yn ei ffordd ei hun, ond mae'n anghywir a mae'n beryglus pan ni'n gwneud pethau mewn ffordd deddfol. Ni'n gallu troi pethau da yr arglwydd yn faich. Ni'n gallu gwneud pethau sydd fod i ddod yn un agosach at Dduw a'i gwneud nhw yn fwrdwn diflas. Ni'n gallu gwneud pethau dwywaith yr wythnos neu mwy hyd yn oed yn meddwl, mae hwnna'n mynd i ddod â fi'n agosach at Dduw a colli'r reality'r peth. A mae hyn yn dod â ni at ail gwestiwn felly. Pam fod disgyblion Iesu ddim yn ymprydio? Achos yna'r cwestiwn yn dyfa. Pam bod disgyblion Ioan a disgyblion y Phariseaid yn ymprydio, ond y disgyblion di ddim yn ymprydio? Pam wyt ti'n mwynhau dy hun gymaint, Iesu? Pam wyt ti'n treulio cymaint o amser yn cyd-fwyta gyda phechaduried a chasgwyr trethu a ddim yn treulio mwy amser yn ymprydio? Mae'r ateb mae Iesu'n rhoi yn gyfan gwbl rhyfeddol. Mae'n astonishing. Yr ateb mae Iesu'n rhoi yw achos bod fi yma. Pam bod y ddisgyblion di ddim yn ymprydio, pam bod nhw ddim yn galaru, pam bod nhw ddim yn rwygo i dillad ac yn torri i calonau, achos fi yma. Ac wrth i ni edrych ar yr ateb yn fwy manwl, mae Iesu yn yr ateb a ba'n dangos i ni rhywbeth o pwy yw a pam mae wedi dod. Felly yn gyntaf, adnod 19, mae Iesu'n dweud, a all gwesteion priodas ymprydio tra bydd y priodfab gyda hwy. Cyhyd ag mae ganddynt y priodfab gyda hwy, ni allant ymprydio. Nawr i chi erioed wedi bod i briodas ac oedd neb yn bwyta. Pawb yn drist. Wel, gobeithio ddim. A ni fi wedi bod mewn ambell i briodas lle mae'r bwyd yn hir yn dod mas. A mae pawb yn dechrau mynd chydig bach yn hangry. Ond na, mae hwnna'n anarferol. Nid yna sy'n fod i ddigwydd efo. Mae priodas yn amser i ddathlu. Dwi ddim yn amser i ymprydio, mae'n amser i fwynhau ac i lawenhau. A be mae Iesu'n dweud yw, dyw fy nisgyblion ni ddim yn ymprydio achos fi yma a fi yw y priodfab. A mae hynny'n beth enfawr i ddweud. Achos wrth i chi ddarllen drwy'r Hen Testament, un o'r darluniau sy'n codi yn gyson iawn yw mae Duw yw'r priodfab. Chi'n gweld hynny yn y proffwydi fel Eseia, Jeremia. Os chi wedi darllen llyfr Hosea, dyna rili yw holl bwynt llyfr Hosea, fod Duw yn briodfab, fod e fel gŵr, sydd wedi caru ei bobl fel graig, a'i cymryd nhw i fod yn briodferch iddo, a dro ar ôl tro mae'r briodferch yn anffyddlon ac yn crwydro ac yn pellhau, ond mae e'n mynd ar ei hôl hi.
Dyna pam oedd angen ymprydio. Dyna pam oedd angen galaru, achos fod Duw yn bell, y priodfab yn bell ar adegau. Mae Iesu'n gweud, dim angen ymprydio mwyn ceisio Duw. Dim angen ymprydio mwyn denu'r priodfab, fi yma. Falle chi wedi cael y profiad yna, chi'n aros am rhywun, chi'n ffonio nhw. Chi'n ffonio nhw, mae'r ffôn yn canu, a dim golwg amdanyn nhw, ac yna mae yna rhyw tapach ar eich ysgwydd, a chi'n troi rownd a maen nhw yna. A be chi'n neud? Ydych chi'n cael ymlaen i ffonio? Come on, pigo lawn. Ond na, wrth gwrs ddewch chi'n rhoi'r ffôn lawr, achos dim angen mwyach. Maen nhw yna. Mae Iesu'n dweud, fi yw y priodfab, fi yw Duw ei hun wedi dod, fi yma. Ond yna mae'n dweud rhywbeth pellach, rhywbeth sydd yn pwyntio at ei waith a pam fod e wedi dod. Adnod 20, fe ddaw dyddiau pan ddygir y priodfab oddi wrthynt, ac yna fe yn prydiant y diwrnod hwnnw. Mae Iesu'n dweud, mae yna dyddiau pan fyddai'n cael fy nghymryd oddi wrthoch chi. Wrth gwrs, beth mae'n sôn am yn bennaf yw ei groeshoeliad yn dyfa. Yr diwrnod trist hwnnw pan fydda Iesu yn cael ei arestio, yn cael ei gymryd, a'i gyhuddo ar gam, a'i drosglwyddo i'r Rufeiniaid, a'i ladd ar groes wel, hyd yn oed erbyn diwedd yn darlleniad, wnaethon ni glywed am y Phariseiad a'r Herodianiad yn cynllwyn yn ei erbyn, sut yw ladd. Mae Iesu'n dweud, ar y diwrnod hwnnw, bydd e'n briodol i ymprydio. Nawr pam? Pam? Wel, fi'n gobeithio bod fi ddim yn mynd yn rhy bell fan hyn, ond fi ddim yn credu fy mod i. Pam fydd diwrnod croeshoelio Iesu yn diwrnod addas i ymprydio? Wel, chi'n cofio? Chi'n cofio beth nes i ofyn i chi gadw yng nghefn eich meddwl chi? Pryd yn y gyfraith oedd y bobl i ymprydio? Wel, dydd y cymod. Be mae Iesu mynd i'w wneud? Be mae'r priodfab yma mynd i'w gyflawni trwy roi ei fywyd yn aberth ar y groes? Wel, mae'n mynd i'w wneud cymod. A felly, mewn ffordd, mae'n iawn i'r disgyblion, a mae'n iawn i chi y bore yma, os nag i chi eto wedi credu wrth i chi ddod at y groes. Wrth i chi weld maint cariad Duw atoch chi a gweld be mae'ch pechod chi wedi costio iddo fe. Mae'n iawn mewn ffordd i ymprydio. Wrth i ni gael ein cyflwyno gyda croes yr arglwydd Iesu Grist a'r hyn nath wynebu mwyn fy nghymodi i gyda Duw, mae'n iawn bod ni'n galaru am bechod ac bydda fe ddim yn beth ormodol i rwygo'n dillad ni a gwisgo sach liain a rhoi llwch ar ein pen a just torri'n calonau ni. Wrth weld, dyma faint i fi angen Duw a dyma cymaint roedd e'n fodlon i wneud mwyn fy achub i. A mae hynny'n dod â ni at gwestiwn ola te. A ddylsyn ni ymprydio heddiw? A ddylsyn ni ymprydio heddiw? Os ych chi yn Gristion y bore yma sydd wedi mewn ffordd galaru am eich pechod a wedi roi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu, a ddylsyn ni fod yn ymprydio heddiw? A fi'n credu bod help yn cael ei roi ni i ateb y cwestiwn yn adnodau 21 a 22. Mae Iesu'n dweud hyn, ni fydd neb yn gwnïo clot o frethyn heb ei bannu ar hen ddilledyn. Os gwna fe dyn y clot wrth y dylledyn yn newydd wrth yr hen ac fe ar rhwyg yn waith. Ac ni fydd neb yn tywallt gwyn newydd i hen grwyn. Os gwna fe rwyg ar gwyn y crwyn ac fe gollir y gwyn a'r crwyn hefyd. Ond maent yn rhoi gwyn newydd mewn crwyn newydd.
Nawr mae'r geiriau yma'n mynd i fod yn berthnasol yn yr adrannau sydd yn dilyn hefyd, lle mae Iesu'n sôn am y saboth. Ond be mae Iesu'n dweud yn y geiriau yna yw hyn, fod e wedi dod i ddechrau rhywbeth newydd. Rhywbeth sydd yn debyg i'r hyn, ac Iesu yw cyflawniad yr hyn, ond eto mae'n rhywbeth newydd, rhywbeth gwahanol. A darluniau mae'n dynyddio, na i esbonio nhw, achos falle bod nhw ddim yn glir i ddechrau i ni. Darluniau yw dillad a gwyn. So dillad, mae Iesu'n gweud, dychmygwch dilledyn, reit, am yn y dwll yn y defnydd. Okay, nawr yn y cyfnod yna, byddwch chi ddim jyst yn mynd i siopa, i brynu un newydd, byddwch chi'n trial eich gorau i drwsio fe. Okay? A petai chi'n cymryd darn o ddefnydd newydd sbon ac yn trial patio fe ar yr hen ddilledyn, be fydd yn digwydd? Wel, pan byddwch chi'n mynd i olchi'r defnydd, golchi'r dilledyn, bydd y defnydd newydd yn shrinco. Dyna sy'n digwydd pan chi'n golchi rhywbeth am y tro cyntaf, mae'n shrinco. Ond mae'r hen ddilledyn wedi shrinco'n barod. A felly, bydd nhw'n tynnu ffwrdd o'i gilydd, bydd y rwyg yn mynd yn waith. Hynny yw, be chi angen gwneud yw naill ai defnyddio hen patch neu trin y patch. Ddim dyna'r ffordd i wneud yma dde Iesu. Chi angen rhywbeth newydd. Ac yna mae'r darlun arall yma, darlun o wyn. Mae'n dweud, dychmygwch, chi'n trio storio gwyn newydd mewn hen grwyn. Nawr mae gwyn newydd dal i fod yn cynhyrchu nwy, yn dal yn cynhyrchu swigod. A felly, os chi'n rhoi e mewn croen ac yn llenwi e, mae'r croen yn mynd i stretcho gyda'r nwy a'r bubbles yna. Y broblem yw, os chi'n defnyddio hen grwyn, wel mae'r croen yna wedi stretcho'n barod i'w limit nhw, a felly maen nhw'n mynd i rwygo, mae'r gwyn yn mynd i fynd i bob man. Na, medde Iesu, chi angen crwyn newydd. A felly'r pwynt mae'n trial cyfleu yw hyn, fi wedi dod i wneud rhywbeth newydd, rhywbeth gwahanol. Fi ddim wedi dod i rhywbeth o patio lan yr hen. Fi yw cyflawniad yr hen testament, a felly peidiwch meddwl na roch chi jyst angen twico neu addasu beth sydd gennych chi. Na, mae angen ffordd newydd o feddwl. Oedd angen i'r Phariseiaid yma, a hyd yn oed disgyblion Ioan, os oedd ganddyn nhw syniadau anghywir am bethau, chi angen ffordd newydd o feddwl. Felly, ydy e'n iawn i ni ympryddio heddi? Wel, mewn ffordd yr ateb yw, mae'n dibynnu. Ni ddim angen meddwl am y peth mewn ffordd deddfol, ni angen meddwl ein hun, wel, beth mae Crist eisiau i ni? So, gai ofyn, ydy Iesu wedi ei gymryd oddi wrthon ni heddi, neu nac ydy? Mae'r ateb wrth gwrs yw ydy a nac ydy. Felly a ddylsyn ni ympryddio, wel, yr ateb yw ie a na. Ar un lefel, mae Crist, fel glywon ni rai wythnosau nôl, mae wedi rhoi ei ysbryd i ni ar ddydd Pentecost. A felly mae Iesu gyda ni bob amser. A felly, gallwch chi ddweud ar un llaw, sdim angen ympryddio bore yma. I ni'n gallu llawenhau achos mae'r priodfab gyda ni a wneith e fyth ein gadael ni a mae wedi gwneud popeth sydd ei angen mwyn delio gyda'n pechod ni a'n cymodi ni gyda Duw. Ond wrth gwrs mae yna gyfnodau lle mae Duw i weld yn bell oddi wrthon ni. Mae yna adegau lle efallai ni di llithro i bechod. Mae yna adegau lle mae yna rhyw angen dofn yn gwynebu ni fel unigolyn, neu fel eglwys, neu fel cenedl. Mae yna adegau pan mae tywyllwch y byd yn edrych mor anobeithiol. A mae rhyddid gyda ni wedyn. Dim rhaid, dwi ddim yn ddeddf. Dim eisiau meddwl, os nag ydw i'n ympryddio dwywaith yr wythnos, neu hyd yn oed unwaith y flwyddyn, ddim fel na ni fod i feddwl mwyach. Na, y cwestiwn yw, beth sy'n mynd i blesio Duw fan hyn?
y gwir yw, pan chi'n darllen ymlaen yn y Testament Newydd, dim ond cwpl o gyfeiriadau sydd at ymprydeo. Ni'n gweld nhw yn llyfr yr Actau, pan yr eglwys yn gwynebu penderfyniadau mawr, a be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n ymprydeo. A felly gallwn ni. Mae'n ryddid, a ydy yn beth da i ni'n wneud ar y degau? Ydy, ceisio Duw. Pam, nid mwyn ennill ei gariad, nid achos bod e wedi'n gadael ni, achos wneud e fyth gadael ei bobl, ond achos bod ni eisiau mwy ohono fe. Achos bod ni o'n gwirfodd eisiau dangos ein dibyniaeth ni a'n hangen ni amdano fe. A chi'n gweld, os ydyn ni'n ymprydeo, mae rhaid i ni hyd yn oed gwneud hynny mewn ffordd gwahanol i'r ffordd roedd rhain yn gwneud. Chi'n cofio Iesu yn ei bregaeth ar y mynydd yn dweud hyn. Mathew 6. Adnod 16. Pan fyddwch yn ymprydeo, peidiwch bod yn wynebdryst fel y rhagrythwyr. Maent hwy yn anffurfio ei hwynebau mwyn i eraill gael gweld ei bod yn ymprydeo. Yn wir yn dweud wrth eich mae ei gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di yn ymprydeo, eneiniad y ben, golch dy wyneb, fel nad pobl gaeth weld y fod yn ymprydeo, ond yn hytrach dy dad sydd yn y dirgel. A bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel, yn dy wobrwyo. Wel, fel eglwys ni wedi ymprydio'r adegau. A gobeithio bod chi, falle fel unigolyn, wedi ymprydeo ar adegau. Ond hyd yn oed pan ni yn gwneud, i ni ddim yn gwneud fel rhagrythwyr, i ni ddim yn gwneud fel sioe, i ni ddim yn gwneud mwyn cyfiawnhau ein hun. Dyma'r eironi, hyd yn oed wrth ymprydeo, dylswn ni dal fod yn llawen. Dyna'r peth newydd mi Iesu wedi dod, ond yma, hyd yn oed wrth ymprydeo, ni'n gallu bod yn llawen achos ni'n profi ac yn ceisio mwy o'r arglwydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i ar y weddi. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am y geiriau ni wedi darllen. Arglwydd, ni'n cyffesu falle bod rai pethau fan hyn yn anodd i'w deall o ran cyd-destun ac yn y blaen, ond ni'n diolch i ti, fel ni wedi cael yn atgoffa, bod dim rhaid ymprydeo, bod dim rhaid gwneud dim mwyn ennill dy gariad di, dim ond credu, roi'n ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod y priodfa wedi dod. A diolch bod ni bore yma, oherwydd ei groes, ac oherwydd ei atgyfodiad, ac oherwydd bod e wedi rhoi ei ysbryd i ni. Diolch ein bod ni yn profi presenoldeb Crist yma nawr. Yr arglwydd, ni'n diolch bod ni hefyd yn gallu ymprydeo. Arglwydd, pan i ni yn gweld ein hangen ni. Mae'n anghenion yn ein gwynebu ni. Arglwydd, arwain ni trwy ysbryd i weld pryd, falle fydde fe'n dda i ni, i dy geisio di, mewn gweddi ac ympryd. Achos arglwydd, nid bwyd yw ein hangen mwy â ni. Na dim byd arall. Nid ar faran unig bydd byw di, ond ar bob gair sy'n dod o dy enau di. Arglwydd, derbyn ein mawl ni am diolch, am bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni emyn fach i orffen, rhif 554. 554. Boed fy nghalon i ti'n demel. Boed fy ysbryd i ti yn nith. Ac o fewn y drigfan yma aros Iesu, aros byth. Gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb i. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
galed i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.